Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus, kuv kuj thov txim ntau rau qhov tias ib ntus no kuv tsis muaj sij hawm los ua clip video rau nej saib thiab tsis muaj sij hawm los ua clip phas xas Askiv qhia rau nej cov noob noob lawm, rau qhov tias ib ntus no kuv tseem mus luaj teb ces kuv thiaj li tsis muaj sij hawm yom. Tab sis lub sij hawm thaum kuv mus luaj teb ntawd kuv kuj kawm paub tau qee yam los ntawm txoj kev ua liaj teb, ces kuv xav tias hnub no kuv yuav coj los share rau peb cov phooj ywg sawv daws tau paub thiab tau mloog ua kev lom zem. Nqe ib ntawm txoj kev ua liaj teb uas kuv kawm tau ces yog txoj kev sib hlub sib pab. Kev ua liaj teb no kuj pab tau rau yus tsev neeg txawj sib hlub sib pab, thiab yus cov neeg hauv zej hauv zos tau sib hlub sib pab thiab. Vim li cas thiaj hais li no? Vim rau qhov tias koj tsev neeg yuav tsum tau mus ua liaj teb ua ke, ok, ces yuav tsum tau sib pab ua thiaj li tas sai yom. Yog tias koj tsis sib pab ces koj daim teb no tsis tag sai. Yog tias peb muaj kev sib hlub sib pab lawm peb tsev neeg lawm, ces tsis hais ua liaj teb xwb, ua dab tsi los yeej tau zoo thiab peb tsev neeg muaj kev sib haum xeeb, muaj txoj kev sib nkag siab thiab muaj kev sov siab yom. Ok, ces dhau ntawm yus tsev neeg lawm ces kuj ua rau yus muaj kev sib tsaug zoo nrog rau cov neeg nyob hauv zej zos thiab yom, rau qhov tias thaum peb ua liaj teb no peb kuj muaj kev sib pauv zog, ces sawv daws kuj mus ua ke, tsis hais mus luaj teb los yog mus cog nplej cog pob kws tej no sawv daws tuaj ua sib pab mus ua ib tug li tag ces sawv daws mam mus pab ua ib tug li no kuj txhais tau tias kev ua liaj teb no kuj pab tau peb muaj kev sib hlub sib pab thiab yom. Thaum peb sib pab ntawd yuav ua rau nws tag sai heev li. Ok, ces yus kuj pom tau tias wow, txoj kev sib pab no nws yog lub zog uas loj tshaj plaws li. Ok, yuav coj peb mus cuag txoj kev muaj yeej tau. Xws li yog tias muab hais kom dav zog no, yog ib haiv neeg twg yog tias lawv txawj sib hlub sib pab lawm, ces lawv haiv neeg ntawd thiaj li muaj kev vam meej thaj yeeb nyab xeeb, thiab lawv thiaj li muaj teb muaj chaw. Xws li peb ntsia cov teb chaws nyob ntawm peb ib sab ntawm no, xws li tsis hais teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, los yog America, Canada, Australia, los yog teb chaws Suav, lawv hlub txog lawv haiv neeg thiab lawv haiv neeg muaj kev sib pab thiab sib hlub thiab lawv sib haum xeeb heev, ces lawv thiaj li muaj neej zoo ua. Ok, dhau qhov no ces kuv yuav hais txog hais tias kev ua liaj teb no kuj yog ib qho ua rau peb no muaj qhuam ua thon, muaj kev nyiaj ntxeem thiab ua rau peb tib neeg no dhau ua ib tug neeg nquag tau. Ok, vim li cas? Ok, vim rau qhov tias txoj kev ua liaj teb no nws tsis yog ib qho yooj yim kiag li yom, nws nyuaj, koj yuav tau ua, koj yuav tau siv qhuam ua thon ntau mas thiaj li ua tiav thiaj ua tau na yom. Xws li yog tias koj mus luaj daim teb, koj tseem tau mus ntov ntoo los koj tseem tau mus luaj sij sij ntau, thaum koj luaj ntawd yuav tsum muaj tej nplooj qhuav poob los tso koj tej no tej no, thiab tshav ntuj kub heev yuav ua rau khaus khaus koj tej no yom, thiab tsis tas li ntawd, yuav tseem muaj tej ntab tej muv ya los nraud koj ib ce, nraud koj ntsej muag ua rau koj meem txom heev li, tab sis koj yuav tsum tau muaj qhuam ua thon thiab muaj kev nyiaj ntxeem koj thiaj li ua tau yom. Ces kuj pab tau peb tib neeg ua neeg nquag tau thiab yog txoj kev liaj teb ntawm no. Xws li yog tus yaj li koj niam koj txiv los yog kuv niam kuv txiv thiab kuv pog kuv yawg lawv na, ces ua rau lawv yog cov neeg nquag heev, lawv nyob tsis tau so tsis tau li na, hais txog lawv kuv yawg lawv na, lawv yuav tsum tau mus ib hnub yuav tsum tau ua ib yam dab tsi xwb yom. Ua liaj teb no kuj zoo thiab ua rau yus tawm hws, ua rau yus cov lub plawv ceev thiab dhia muaj zog, ua rau yus cov ntshav mus thoob ib ce, ua rau yus kuj muaj txoj kev xav zoo thiab. Lub sij hawm uas kuv ua liaj teb ntawd ua rau kuv muaj txoj kev xav zoo heev li. Ok, dhau qhov ntawd lawm kuj yog qhia txog ntawm niam thiab txiv txoj kev hlub yom. Kev ua liaj teb ntawm no kuj qhia tau hais tias niam thiab txiv hlub yus npaum li cas. Ok, nej puas xav tias yus niam thiab txiv vim li cas lawv thiaj li ua liaj teb ntau tag npaum ntawd thiab lawv thiaj tsis nyob tsis so li? Nej puas xav tias lawv puas sab? Nej puas tau nug thiab lawv puas nkees thiab mas? Yog kuv xav tias lawv yeej sab sab kawg thiab tej thaum los lawv yeej nkees nkees kawg, tab sis vim yog li cas lawv thiaj li ua? Paub tias lawv mus liaj teb sawv ntxov thaum 5 moos los npaj tshais thiab npaj txiav hov tsiam hov txuas, ces thaum noj tshais tag lawv mus luaj, tej thaum yog 6 moos los 7 moos lawv twb luaj teb, lawv ua ib hnub tsaus ntuj kiag lawv mam los tsev. Vim li cas lawv thiaj ua li no thiab lub sij hawm lawv pais ua ntawd lawv twb tsis muaj dab tsi noj li. Tej thaum lawv noj zaub, los yog tej thaum twb tsis muaj zaub ces noj mov ntse dej. Lawv hais tias lawv yeej tsis muaj, ua rau lawv kuj qaug zog thiab rau qhov tias vim tsis muaj thaj a has ntsoov los npam nploos haj kais. Tab sis lawv hauv lub siab yeej tsis tau qaug zog li, lawv rau siab nrog ua txhawm rau dab tsi mas txhawm rau peb cov me tub me nyuam xwb. Ok, lawv ntshai tsam peb ntshaw luag noj luag haus, lawv thiaj li ua txhawm rau peb kom peb tau noj tau hnav thiab txhawb nqa peb kom tau mus kawm ntaub kawm ntawv, vim tias lawv tsis xav kom peb taug lawv tus neev taw mus ntxiv lawm. Lawv thiaj li rau siab ua txhua yam txhawm rau peb. Lawv muaj ib daim tshiab los lawv twb tsis hnav, lawv cia rau peb hnav, muaj diaj qab los lawv cia rau peb noj, muaj ib qho nyiaj me me xwb los lawv cia rau peb siv. Lawv muab xum muab rau peb coj mus kawm ntaub kawm ntawv, lawv twb tsis xum muab yuav ib pluag noj, los yog tsis xum muab yuav ib daim tshiab rau lawv hnav li. Qhov no pom tau tias niam thiab txiv hlub peb heev li. Yog li ntawd, thov nqua hu rau peb cov me tub me nyuam, peb yuav tsum tau pom txog niam thiab txiv txoj kev hlub thiab es txawm tias nej mus kawm ntaub kawm ntawv los yuav tsum rau siab kawm thiab yog tias muaj sij hawm phav mus xoom thim yuav tsum tau rov qab los pab niam pab txiv ua liaj ua teb. Vim tias txoj kev liaj teb no kuj pab rau nej kam paub txog ntau yam thiab ua rau nej rau siab kawm ntawv tuaj. Yog tias thaum nej los ua liaj teb no nej paub tias ua yog tias kuv tsis rau siab kawm ntawv ces kuv yuav tau ua liaj teb no mus tag sim neej, ces yog qhov ua rau yus rau siab kawm ntawv tuaj thiab. Dhau ntawd kuj yog qhov pab ua rau yus ib tug neeg zoo thiab yom, rau qhov yus pab niam pab txiv, kuj yog yus kuj dhau mus ib tug neeg mloog lus thiab txawj hlub cov laus thiab ces txawj xav thiab ces ho rau siab kawm ntaub kawm ntawv. Ok, yog ib tug, kuv tus xib hwb hais tias nej ho tsis mloog lus tsis pab niam pab txiv ces tos tsev kawm los kuj tsis mloog tus xib hwb hais thiab tsis mob siab txog lub neej, tsis mob siab txog kev kawm ntaub kawm ntawv yom. Qhov no yog kuv tus xib hwb hais, ces kuv muab xav los ces yeej yog lawm thiab. Ces hnub no kuv los ntsib nej li no xwb yom, thov kom sawv daws tsoom ntsib txoj kev noj qab zoo. Tos tso, tso hais lwm ntxiv txog kev pab niam txiv liaj teb no, peb cov tub kawm yuav tsum mob siab rau pab lawv thaum peb tsis muaj lub sij hawm tam sim no, vim rau qhov tias nej tseem kawm ntawv mus ntev ntev ntxiv ntau xyoo, nej cov ปริญญาตรี ปริญญาโท mus tej thaum nej tseem mus kawm txawv teb chaws thiab ne. Yog tias thaum nej rov qab los ces yog tias muaj txoj hmoo, yog tias tsis muaj txoj hmoo kuj, kuv tsis xav hais qhov no thiab yom, tab sis kuv mam nyob tau yaj ib qho hais tias thaum ntawd kuv tau ncaim ntawm peb no mus hauv nroog mus kawm ntawv hauv nroog ces thaum kuv mus ntawd kuv tsis tau nrog kuv yawg tham lus li. Kuv cia li, hnub ntawd maj maj ces tsheb tuaj kuv cia li mus lawm. Ces kuv mus kawm kawm ntawv kuv hnov xov xwm tsis zoo, ces lawv coj kuv yawg tuaj mus tsev kho mob lawm. Ces thaum kuv mam li rov qab los tsev kho mob kuv yawg twb hais tsis tau ib lo lus rau kuv li lawm. Ces yog peb tsum tau, kuv zaj dab neeg qhia tias peb yuav tsum tau siv lub sij hawm tam sim no kom muaj nqis tshaj plaws. Yog thaum nej tsis muaj sij hawm kav tsij mus pab niam pab txiv. Yog tias nej muaj dab tsi zoo zoo kav tsij hais rau lawv, kav tsij hais qhia hais tias nej hlub thiab txhawj xeeb lawv npaum li cas. Es thaum nej muaj sij hawm no ces kav tsij ua tej yam uas nej xav ua nawb, tsam ib pliag dhau ntawd ho lig rau peb lawm os. Ces kuv los hais li no xwb, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.